Bisa didengar ya, sangat halus ya sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Koirul Afifin, channel yang berbagi konten seputar tutorial. Oke, di kesempatan kali ini saya mempunyai mesin mixer roti. Dan mesin mixer roti ini kerusakannya suara kasar ya ketika dinyalakan. Jadi seperti bengung gitu. Suaranya kasar sekali. Nanti saya akan berikan tutorial cara memperbaikinya. Tetapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk dukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe dan aktifkan notifikasinya supaya tidak ketinggalan dengan tutorial terbaru dari channel ini. Baik, langsung saja kita coba untuk mixer roti ini. Ini merek Philips ya. Bisa kita lihat ini merek Philips, merek yang lumayan lama ini ya untuk mixernya. Kita coba ya, kita nyalakan. Sudah saya tancapkan itu stop kontaknya. Kita coba nyalakan. Jadi seperti itu ya suaranya, sangat kasar sekali ya. Kita lihat lubangnya dan putarannya itu pelan sekali ya, suaranya kasar. Kemungkinan ini bushingnya ya. Langsung saja kita bongkar untuk mesin mixer ini. Ini sangat kotor sekali ya untuk dalamnya ini. Kita cek dulu gimana letak kerusakannya. Oke, ini saya akan coba bersihkan dulu ya menggunakan WD, dan nanti saya akan kasih oli di sebelah sini untuk bearingnya. Saya akan semprot dulu biar bersih. Lancar ini. Sekarang saya akan coba kasih oli ya. Usahakan olinya itu yang bersih ya, atau yang baru. Gearnya juga kita kasih. Oke, sudah ya. Coba kita pasang di bodinya ya, dan kita coba lagi nyalakan apakah sudah halus apa belum untuk suara dari mixer ini.
sekarang kita coba ya untuk mixernya ini sudah halus apa belum untuk suaranya. Saya akan tancapkan ke stop kontak dan langsung kita tekan saklarnya. Bisa didengar ya, sangat halus ya sekarang. Tadi kan kasar sekali untuk suaranya, dan sekarang sudah halus dan sudah normal. Jadi lihat ini sudah putarannya juga sudah kencang ya ini. Oke, jadi untuk mixer ini sudah normal kembali ya. Dan tutorial kali ini berhasil ya sobat semua. Terima kasih yang sudah nonton video ini, semoga bermanfaat untuk kalian semua. Dan saya akhiri untuk tutorial kali ini. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tutorial.